Hay, 平安, salikaka. Hay, 'ayaw, 'ayaw ko wawa ita. Hay. O pahemek ko Wama i 'ayaw haw i, a mitooray kita. Wamaaw, kansiya kami, itini kami masa'opo salikaka, Wamaaw, kansiya kami, ya ko Pangcah, ya ko maanay a 'orip niyam, Wamaaw. Anini a nafak, tamisan ko romi'ad, saan ko cila, mahemek ko tamiyanan haw i, mahemek tamiyanan a, mahemek ko radiw i ka'ayaw iso. O layap ko, niyam ko radiw, mahemek, saan ko pakayni ko ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay. Matomes ko folad kako. Hay, matomes. Hay, matomes. Hay, matomes ko folad to, i faloco'. Haleluya. Itini Yohani saka 10 a cefang, saka 11 a tosil, saan ko no Fangcalay Codad, o nga'ayay a pakaenay ko sini kako. Kinatala sato, o no tireng ko nga'ayay a pakaenen to sini ko saki sini ningra. Solinay to, o Wama ita, o nga'ayay a pakaenen ko sini tamiyanan. Ano mapatay i ciwcika kitanan. Solinay to salikaka, aka ka pawan, aka ka karaw. Ira ko 'icel no Kawas ita, pakayni 'icel no Kawas. Saka, pinapec ko faloco' tamiyanan haw i, o pirorok a pi'icel kiso, so'elinay to Wama. Pafelien ko salikaka a misa'opo itini i kiwkay haw i, pafelien ko no taneng, pafelien ko 'icel ko songsi tamiyanan, ko salikaka tamiyanan. Haw, mikansiya kami, mikansiya kami a kiso a pacek itini ciwcika, ano pakayni to no akoray iso, pakayni to ato kapo to no fangcalay a limoh ato pafelien to no salikaka, samaanay a demak. So'elinay to Wama, nanay kiso a mitengil to niyam ko no tomos niyam ko no faloco' tamiyanan, tipot tamiyanan, itini ko lecad a tomos, pakayni ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay, 平安, salikaka. Mala han ta ko patakiway. Hay, timengen kita. Itini 小本圣诗261首。Mitolon kita. Wamaaw kakarayan, kansiya niyam kiso. Mipafeli iso ko fangcalay a romi'ad. Itini to ko 'orip niyam pafeli iso ko 祝福，能够让我们在工作上都能够平安顺心。无论我们在任何地方，Wamaaw, iso a mikotay ko pisesi i tayal niyam. 感谢主。A cecay a lipay, tafesiw to. Wamaaw, tayni kami i kiwkay, tengil ko so fangcalay a sowal no miso. Wamaaw, 我们来到主的圣殿，要倾听主你的福音，得着生命的粮食来充满我们的灵。 主耶稣，谢谢你，今天透过牧师送过来的信息、福音及分享，能够让我们得着满满的祝福、恩典在里面。 以下，主你继续带领我们的聚会，祷告是奉耶稣的名，阿们。Tolon no Tapang. Hay, Wama ira ko i kakarayan. Nanay ko fangcal no ngangan iso. Hatini ko takowanan No 下个礼拜 a tosaay ko lihay. Ano 'Amis, sino no mita, 刘阿秋刘牧师, miseliay kating sese, 视线, ci 明美执事, 泰喜执事. Micawdayay, 明美长老，还有何美芝姊妹。敬拜赞美，第二，ano 'Amis 第二组，有欢迎，叶立明，诗琴，陈嘉玲，欢迎的陈嘉欣，投影，'Amis 高一华，欢迎陈安丽，音控，'Amisay 全工弟兄，欢迎卡洛。No, di kalano. Ini sato i 各团契的聚会。松年 Mak milihay, ira ko 安排聚会探访 sa, o 会长 sato mipasifana', paliliw. No 弟兄, ay, o roa to 会长 mira a fana'. 妇女, itini sato 21号, 礼拜六晚上8点, ira ko 赞美操, itini 陈桂梅领唱，吴华琴，itini i 1楼。叶立明 sato, 21号的礼拜六7点半。Ira ko 聚会就是 ira ko 课程 tamira. Mikeriday ci 木生，领唱ay ci Kalo, itini i 2楼。Hay, rano to. Katilipay. Itini loma' ni 黄清兰。好。Ira ko 住址，樟树2路。Micoliay, 郭秋玉长老，misehoway, 桂梅执事。好，第一啦，祈祷会，礼拜五。Micoliay, 牧师 no mita, 阿苏牧师，领唱ay, 张春梅姐妹。好，大家对吧？No 上周的 kingking 奉献，polong 52094块，52094块。Nikalano i, mifongsianay kako, awaay ko ngangan ako, saan. Ano maherek milihay, sowalan ko 书记, pasifana'en, awaay no mako a ngangan, anan, sa malaraway ko piti a payci. Haw, itini to i felih. 教会消息。Ano 第一次 kako tayni i kiwkay sanay, iraay ko falohay a salikaka. Pakamay. Awaay haw. 好，感谢主。好，当然到，第一点，本周的读经进度，itini Yohani 第11章，请兄弟姐妹哈，ira i 招待 ko ya 'alawan, 鼓励 salikaka 读经的运动。读好话，说好话，做好话 saan. Sakatosa. 今日主日，弟兄姊妹，关心我11月份年岁感恩奉献，ira ko 周报里面有一个讲一个岁月感恩奉献哈。Masowal to, ano 1岁一岁10块钱，ano 10岁一岁100块，saan ko ya la, sa'osi. 好，第三点，mamilihay. Ira ko 联合诗班，好，mangalay kiso 留下来，好，我们练习过圣诞节的诗歌。第四点，12月6号，我团契过新就任的干部，好，所以这个月，某个团契，kalikien to ko 改选 no namo, Sowalen ko, 因为各团契 ira ko matiya, 顾问, itini pasowal ko 顾问 namo. 第五点，本会同工共事营 saan haw. 长执跟团契的干部, itini i 12月25 tayra 26, 礼拜五跟礼拜六, itini i 台北捷运北投会馆. Kalikit to 报名. Ano tosaay a cikang haw, 过这个时间, ano mipaysiw kako saan i, kalikit to. Pasowal to na cikang i. Haw, itini sato, 2021年的行事历跟团契年度事工。 报名费 500， 国小以下 300 以上。 好，第六点，12月份圣诞节聚会安排如下。12月18，礼拜五，8点， 平安夜崇拜 itini haw, 礼拜结束, tayra kita i 各社区 mi报佳音。 好，然后 12 月 20, 礼拜天，圣诞主日 koni, cecay ko ya 大和堂 9点半 开始。会后 ira ko sakaolah, sakalahok. 然后 malahok ira ko alafin to kita capi i 'awtan mi办 ko 圣诞节的活动。 当天下午 ira ko 活动 no mita, ini 'ayaw no kiwkay. Maya to masowal to, 各团契 ira ko kero ato 诗歌, 准备 to koni. Saka, ano to, 圣诞节期间不开放 兄弟姐妹 i 住家 ato 店家 mi报佳音, 是吧？所以 礼拜三的家庭礼拜 暂停，改为团契周, 你预备就是圣诞节的活动, 是练习, ano 礼拜五 to 祈祷会暂停 koni, 改为 联合诗班, sapi 练习 ira, radiw, 诗歌。 好, itini sato, ira ko ma安排 时间, 练习 haw, 11 月 22, 29, 12 月 13, milihay, 练习 kita 诗歌, 好, 刚刚那么多。 齐胸节，圣诞节各项的预备, ini sato haw, mipang kita ko 活动, o payci ko pi'arawan. 所以 itini sa kita mi努力 祷告, 把这些我们圣诞节的活动的经费都摆在祷告中。 然后， 好，当然 to， 肢体消息，nengan haw, yo 朱元奈、 苏建荣、 李君福、 许金宝、 李修阳爱、 'Aloman haw. Ano cima ko mahatengay iso, taytawan ako cingra ko tireng ira saan, pagangan han mitolon. 好， ini kalano, 本周的经文, sakowapingen no mita, 预备，起。只要凭着信心求，一点不疑惑，因为那疑惑的人，就像海中的波浪，被风吹动翻腾。 这样的人，不要想从主那里得什么。雅各书1章6至7节。好，阿们。 Ini to. Itini 雅各书1章5到8节。 6节。 Ano cima namo ko caay ka deng ko tireng i, ngitangiten ko Kawas. Ta mapafeli no Kawas koya tamdaw, nawhani o palipafeliay ko Kawas i kahacecaycecay a tamdaw, caay pakasemel cingra to malongocay cingraan. Nikawrira, aka ka cihinapec to mamaamaan aca pasolin han ko Kawas a milongoc. Nawhani, matiya o nifiyoken no fali a tapelik no riyar a maconacon ko hinapacay a tamdaw. O matiiraay a tosaay ko faloco' a tamdaw i, pafelien no Tapang kako to maan a kaka saan. Nawhani, awaay ko pinang no demak ningra a maemin. Hay, amin. O singsi no Mose, itini no Kowaping saan, 要得着信心的智慧，要得着信心的智慧， saan. Ore, ta Mose. Salikaka mapolong. Mipahak faloco' nira pakaen naw ira a mipahak, mahemek, masada to ko cidal salikaka, halafin no caay, awa ko cidal no mita, sasisinaw sa, pena' saan ko romi'ad no mita, nira pakaen, mahemek, ira ko cidal, caay ka sinaw, awaay ko oras, manga'ay ko aro' nira i loma' kiwkay, kansiya nira konian, 'ayaw no Tapang. Saka tosa haw i, ano ira pakaen, o kalinaan a romi'ad nira salikaka mapolong. Aratek hinapec ko faloco' no mita, naw iro mamipicompay ko 同工 no mita i tahka sanay, aratek a mapolac, mahinapec ko faloco'. Itini, ano 'arawen nira ko pisilsil no tayal no kiwkay haw i, 原本 itini i 11月29号 ko patireng no mira to tahka no mita. Nikawrira, 'araw han i kapi, ya micakayan no mita, 那个二合一 hananay a pang ato takit haw i, ikor ni a romi'ad saka tosa, 是后天 haw, aleca, 星期二, malawod to ko ya 那个赏味期 sa, 那个它的那个就要过期，那个饼干杯就要过期了 salikaka. Saka matalaw ko kapot no mita, ano patiri itini 11月29号 patireng to 三三CK no mita, tahka no mita haw i, aratek malanto to, mafamay to, sa matalaw, yo malayap, milayap salikaka haw i, masamaan sa ko tireng saan, saan saka miketon ko 长执会 mita inacila mikayki, ha. Saka tala'ayawen nira koniya tahka no mita a nidacapakan, ha. Saan saka, tosa, awa ho ma'araw nira itini i cilaksa a kiwkay ko matiniay a demak, ha. Cecay a lihay na tosa kita mitahka, mitapang, ha. Awa ho marademak nira koniya, saka kahemekan nira salikaka, ha. Pakayni to 疫情 hananay, ha. O ya, o lifong han mita, ha, katalawan to, saan saka milecay kita nacila tahka no mita ya takid ato ya pang kiyami, ha, ya 用二合一的方式, ha. Ano matira haw i, ano fakor han ta matawsi to kiya pang ato takid haw i, kalimelaan sa ko harateng, saan saka nanay pakayni to i faloco', ha, pasama a mitolon, ha, aratek caay ka 习惯 kita, nikawrira, o keton no 长执会 konian sato to, ano mita, nanay patalaen no mita i 'ayaw ko faloco' no mita, pato'aya, yo milayap kita haw, masinano kiya faloco' no mita, yo milayap sa kita haw i, tangsol pasama no fangcal a 'adingo, pilayap no mita, sipot ko pilayap no mita, manga'ay to minengneng no Tapang ko pilayap no mita, saan ko 'ayaw no 'oseng a paini i kitanan salikaka, ha, saka kitala to faloco'. Roma sato haw i, ayo dafakan, mamicomod kira sakatosa no Yakop ta salikaka. Kalinaan paini, pasifana', papipalan ni Yakop i kitanan. Inacila 'araw no mita salikaka. 那个林慧姐，不好意思，那个 USB 可不可以再重新把它拔掉，然后再插回去？谢谢。 Pakayni to singko, nanay malayap ko tadamaanay a taneng no Tapang salikaka. Anini a dafakan, sapaini o seng kitanan. Mafana' kita nacila sakacecay, paini, papipalan ni Yakop kitanan haw i, sowal sa ci Yakop. So'elin to cima hakiya, caay ko pakalitemohay toya na pades ato salifet no Tapang saan. Nikawrira, yo misi'ayaw kiya to pades haw i, yo misi'ayaw ko mitooray ci Yisan toya masamaamaanay a katalawan kana'ayan no mita haw i, nanay itira a miliya kita miharateng, nawiro a malayap no mako ko matiniay a salifet, mi'orip i singko no mako, han han a milongoc ko Tapang ta, ira kiya rihaday a faloco', mapafeli no Tapang kiya rihaday a faloco' ato fangcal a 'adiw a pahapinang kitanan. Icowa ko tatiih no caay kanga'ay a pinangan no mita, itira mapa'araw no Tapang kita salikaka. Yo mapa'araw no Tapang, yo mapa'araw no Tapang kita haw i, itira kita tangsol sa kita a mikokohan, a mifalic to faloco' sa mapolong, a mihoykay no Tapang ta. Ya longoc no mita haw i ta ci'epod salikaka. Saan ci Yakop kitanan a pa'icel. Haenen ko pisi'ayaw to singko no mita i 'ayaw no Tapang saan. So'elin sa mapolong, milongoc kita i 'ayaw no Tapang. Nikawrira, maanen a milongoc ya, pakaliyap kita toya tadamaanay a taneng no Tapang itini i laloma' no Tapang kiya singko hananay. 或是说, pakayni i singko, malayapay nira a singko haw i, milongoc kita to Tapang ta, pakaliyap kita to tadamaanay a taneng ningra. Saan saka, sowal sa i saka 5 a cefang, 还是 你们中间若有缺少智慧的，应当求那厚赐与众人，也不斥责人的神，主就必赐给他。Sanay. Liyamliyam sa no 'Amis a fangcal a codad, papolin a 翻译 起来. Ano cima namo ko caay ka'edeng ko taneng i, nikangiten ko Kawas ta mapafeli no Kawas koya tamdaw. Nawhani o halipafeliay ko Kawas i, kasacecay a tamdaw, caay pakasemer cingra to milongocay cingraan. Salikaka mapolong, mahapinang no mita salikaka, maolah ko Tapang a pafeli to tadamaanay a sapakaolah nira kita no pakahacecay no tamdaw. Yo milongoc ko tamdaw i 'ayaw no Tapang, hay sowal sa ci Yakop paini kitanan. Caay pakasemer ko Tapang i kitanan saan. Caay pakasemer ko Tapang to milongocay, maolahay a milongocay i cingranan saan salikaka. Yo tala'ayaw to ko tamdaw, yo tala'ayaw to kita i 'ayaw no Tapang haw i, caay pilalang ko Tapang kita salikaka, maolah ko Tapang. Tala'ayaw ningra kita. Mipasadak, mi'ad'ad, ira nafaloco'an no mita salikaka. Angeray to, makasemay to, malorayay to, palipahakan to, maolah ko Tapang a mitengil, milayap, maolah ko Tapang a mihoyi, paca'of i kitanan salikaka to tolon no mita. Saka, nanay a mafana' kita, ano masamaamaanay ko 'orip no mita itini i hekal haw i, haenen no mita a minanam, a milecad, paini, papipalan ni Yakop kitanan salikaka. Ta, pakalayap to kita toya 'icel. Solo ko 'icel salikaka mapolong hay, pakalayap kita toya tadamaanay a taneng no Tapang a Ato ira ko 'icel no mita, o 聪明ay a harateng no mita a misi'ayaw to masamamaan a pades saan. Pakayni i singko a minengneng no Tapang haw i, kaka, sa, pafeli no Tapang to taneng i kitanan, kaka. Matiya ci Solomon salikaka mapolong, hongti no Israil ci Solomon. Caay pilongoc, ano 'araw nira koya sakacecay a hongti haw i, itira mahapinang ko sapacakat ni Solomon toya tolon nira kiyami. Han sa ko Tapang, honi maasip no mita, han sa ko Tapang i ciranan, pasifana'ay kitanan, caay pilongoc ci Solomon to 'alomanay a 财产, o pila to, kim to, saan, ira, dengan a cecay ko longoc ni Solomon i 'ayaw no mako maan. Nanay pafelien kako toya taneng sa salikaka. Sapimaan nira, sapikowan nira to kitakit nira salikaka. Sapikowan nira to 'alomanay a finacadan no Israil salikaka mapolong. Salikaka, sowal a mipala ci Yakop kitanan, nanay haenen ko faloco' namo mitooray ci Yisan, caay ira ho na Yakopan a citay a salikaka. Tangasa matini salikaka mapolong i piliyas, i ko patay ni Yis, ikor nira to tosa a patek a mihecaan. Tangasa matini haw i, mahaen ko pipasifana' ni Yakop kitanan, nanay longocen ko taneng no Tapang saan. Liyaw aca mako ni Osana a asip, ano cima namo ko caay ka deng ko taneng i, ngitangiten ko Kawas, ta mapafeli no Kawas koya tamdaw, nawhani o halipafeliay ko Kawas i, kahacecay a tamdaw. Caay pakasemer cingra to milongocay cingraan saan. Mapolong. Ona faloco'an ni Yakop i salikaka, pa'icel kitanan. Paso'elin ko faloco' no mita, ni Oseng to. Yo mahaen ko mapasadak ni Yakop to niya a sowal haw i. Kafana'an to no mita salikaka mapolong, i 'ayaw ci Yakop a milongoc to Tapang. Ta malayap nira to niya a tadamaanay a taneng hananay. So'elinay konian o longoc no mako i 'ayaw no Tapang. Paca'of cira i takowanan salikaka, haenen ko ano mako a, yo miasip kamo to niya a tikami haw i, matiya itiya ho i malayap nira to kakarayan, o tadamaanay a taneng no Tapang i takowanan. Ta matanengay to kako i 'ayaw no 'aloman a salikaka ci Yakop, aratek salikaka mapolong. Salikaka, kalimelaan konian a taneng sa ci Yakop salikaka mapolong, paini kitanan. Nanay malayap no mita, nanay a mafana' kita a milongoc to Tapang. Yo masamaamaanay ko pisalifet no Tapang itini 'orip no mita haw i. Nanay a mafana' kamo a mihaen a milicay i takowanan saan. Yo mahaen pisarocod kamo i takowanan a milongoc to Tapang, toya taneng haw i, mahaen ko Tapang a pafeli kitanan salikaka, sapimaan no Tapang, sapimaan no tamdaw koya taneng hananay. Yo malayap nira to niya a fana' no taneng no Tapang haw i, ira cecay a sapacakat to fana' no mita, to singko no mita, to 'orip no mita salikaka. O cecay ko niya kalimelaan a sapakaolah no Tapang kitanan. Yo milongoc kita to Tapang haw i, ira kiya taneng hananay, taneng ya, matiya o sowal na cera kiyami. Pafeli ko Tapang toya mihatitiay, mikota'icay a 'orip saan. Mafana' a misi'ayaw toya kapadesan, katalawan, karorayan saan. O fangcalay a pinangan no wayway no mako niya mihinapecay a mihatitiay a faloco' saan. Ta ira ko 'icel namo a misi'ayaw to masamaamaanay salikaka. Salikaka mapolong, aka pikahemaw to niya a taneng salikaka. 我们一般所知道的智慧，用我们所理解的方式，就是知识，你看看。Maharateng no mako katerengay a mihecaan, ira ko cecay a salikaka a miliyas kitanan, a mikapot, ci'oseng tiya 告别礼拜 salikaka, ya siki. Oya cafat haw i, milongoc koya misikayay to cecay a foksi, a mipa'icel to ya mararomay miliyasay a loma'. Sowal saan koni a foksi. O foksi no Liniang, 汐止灵粮堂 salikaka, cina 牧师, 杨廷章牧师. Hakeno, oya cafat, ira a mikapot micamol tiya kasiki haw i, Lipot Panay, harateng no mita. Sowal sa ko foksi, 知识这么重要 saan kitanan, 知识这么重要 saan. Naw i roma han a mapasadak niya koniya a sowal salikaka. Tadamaanay ko fana' salikaka. Kalimaan koni a fana' saan. Naw, pakatengil koni a foksi to kimad ni 张明德牧师 a salikaka. Caay picodaday koni a ina, itiya ho, o kariponan ho, saan. O ko cecay kafana'an nira a codad saan salikaka. Nikawrira, mala'lok koni a ina a minanam. Masamamaanay paini no kiwkay saan. So'elin to mafokil a miasip tiya 罗马字 salikaka. So'elin to mafokil a mitilid, misolit tiya to masamamaanay a sapaini salikaka, o ngangan nira hay mafokil saan. Nikawrira, milongoc cira to Tapang to taneng sapakafana' i ciranan sa salikaka, saka ira ko mama nira ko a fana' i 'ayaw no Tapang saan. Salikaka mapolong, ano ira ho, licayen ako ko kapah no mita. Mitiliday ko kapah no mita, o 国中 to, o mitiliday ni 高中 to, micodaday ni 大学 to, licayen ako cangra salikaka. 知识不重要吗？重要 salikaka. Naw, ano mafokil kira 波波猫波一二三四，一加一等于二 saan salikaka. Tayra kita i, tisiyapa micakay to sinafel, micakay to titi, micakay to foting. Masamangah mapacakay kitanan. Mafokil kita 一加一 pina salikaka. Ano patiyam to kita haw i, mafokil miasip tiya, ano 50块 pa, ano 39块 koniya a foting haw i, 50块 pafeli niya micakayay. Pina ko pafeli, aca no mita. Ano mafokil sa, masipon salikaka pacakayay. 知识这么重要，重要 salikaka, kalimaan ko fana' hananay, nikawrira salikaka mapolong. I kaka no fana' haw ira ko cecay tadamaanay i kaka haw niya a fana' salikaka, o maan? O taneng no Tapang saan. 神的智慧超乎一切 salikaka mapolong. 只有神才有智慧。人啊，就是 ira i Tapang ko taneng saan, pasifana' i fangcal a sowal kitanan. Oni a taneng haw i, sapimaan no mita. Sowal paini sa, sowal sa ci Yakop kitanan. Yo pakalitemoh kamo to masamaamaanay a salifet itini i 'orip namo haw i, yo milongoc kita i 'ayaw no Tapang, Tapangaw, nanay pafelien kako toniya a tadamaanay a taneng, ta mala o matanengay to kako i 'ayaw no miso i 'ayaw no tamdaw, ta ira ko sifana' no mako a miharateng. Ira to ki'icel no mako pakayni i singko a midemak matayal saan. 它会提升我们的信仰，它会提升我们的生命。Koni a taneng a salikaka. Aka pikahemaw salikaka mapolong a miasip to paini ni Yakop kitanan. 智慧可以帮助我们有信心去回应任何环境的遭遇，salikaka mapolong. Paini ci Yakop kitanan, i malayap no mita haw i. Tamolecay kira ci Yakopan, ay mahaen haw kiya pasifana' ni Yakop i takowanay kitanan kita. Mapadel to nikawrira, ira ko talo'anay a lipahak nira. Sano ko piyam no mi'aco salikaka miliyaw, 请来，若有缺少智慧的，应当求那厚赐与众人，也不斥责人的神，主就必赐给他。 Caay pakasemer to Tapang i kitanan salikaka. Maolah ko Tapang a pafali to kahacecay to tooray i ciranan salikaka to ni a taneng. Saan ka salikaka mapolong, roma sato, ira aca ko longoc, ira kita, tama, nai kalimelaan ko taneng no Tapang saan ka longocen saan. Longocen ko taneng no Tapang salikaka. Salikaka mapolong, o maan ko kacango'otan no tamdaw saw? O payso. O maan ko kacango'otan no tamdaw saw? O sakowan. O maan ko sakacango'otan no tamdaw saw? O kangalayan. Caay salikaka, o maan? O taneng. 人缺的不是钱，你的问题不是缺钱，你的问题不是缺权力，你的问题不是缺欲望。 Kacango'otan no tamdaw o taneng salikaka. Ano awa ko niya taneng haw i, 寸步难行 han ko ping kita. Salikaka, matiya o sowal no fangcalay a codad itini i, sakacecay no Hongti, sakatolo a cefang, sakapito sa i 12 a tosir. Sano 'Amisen niyam aso. 起来，Tapang a Kawas, ano o wawawawa ho kako, ano caay ho ka fana' kako to samaanen ko pikowan i, caay ka cangal kiso papicoro'. Han iso kako to mama ako a palahongti. O cecay no nipili'an iso to malo no miso a finawlan kako. Caay to ko mamasa'osi ko nika 'aloman no finawlan iso. Saka, nanay pafelien kako to taneng, ta mafana' kako a mihapinang to kasasiroma no nga'ayay a demak ato tatiihay a demak, ta caay ka pisakakinih ko pikowan ako. Ano caay haenen iso i, samaanen ako ko nipikowan konini a tadamaanay a finawlan iso han. Salikaka mapolong, itini a mahapinang no mita salikaka, tadamaanay ci'icelay ci Solomon a hongti, tiya ho hongti no Israil. Malahongtiay han a tamdaw haw i, ira ko kacango'ot nira haw. Awa salikaka, 要钱有钱 salikaka cira. 要房子，一大堆房子，要土地，整个国家都是他的。 Kawrira, itini sakacecay no Hongti, sakapito a cefang ma'araw no mita salikaka. Dengan a cecay o taneng ko longoc ni Solomon a hongti a mitapang. Sapikowan nira tamdaw ko finawlan no Israil. Ano makowan ko tamdaw haw i, ira to ko tadamaanay sapakaolah Tapang salikaka. Itini a miliyaw ko Tapang a papipalal kitanan salikaka mapolong, pakayni i hongti ci Solomonan a hongti no mita. Nanay, haenen no mita salikaka, a misa'icel to mita. Oni a tapang ita, oni a kawas ita haw i pafeliay to rocek. O kahacecay a tamdaw salikaka. Maolah ko Tapang matiya o sowal i sawni, maolah ko Tapang o tamdaw tala'ayaw a milongoc cingraanan. Saka milongoc ko tamdaw tala'ayaw no Tapang a milongoc haw i, paca'of ko Tapang to longoc no mita, no mita sa. Nikawrira, salikaka, sowal sa i sawni, caay pakasemer ko Tapang to ya milongocay sa. Nikawrira, ira ko cecay laliyawen a miharateng salikaka. So'elin to salikaka, caay pakasemer ko Tapang to tamdaw milongocay cira. Dengan acay, 他会责备 salikaka. Paketer ko Tapang o maan. 那个为自己求寿、求财富、求灭绝仇敌、解决我们那个不是问题的祷告的时候，caay kaolah ko Tapang to niya tolon no mita salikaka. 第二个会责备的用意是，上帝会鉴察我们的动机是什么。Kaka, minengneng ko Tapang, masamaan ko harateng no faloco' no mita. Ma'inapay ka, ma'inalay ka. Onian ko 'araw no Tapang salikaka. Ano pakaynien i ciraanan nafaloco'an nira haw i, o Tapang haw pilongoc no mita haw maolah ko Tapang salikaka. O mo^cel, o singko, o olah, mihatitiay, 深邃的属性，如果我们求这个部分，上帝都非常喜悦，他不会斥责，不会责备我们。Kawrira, o cecay i 'ayaw no Tapang, milongoc kita, Tapang aw, nanay tangasa, ani 100岁 ko 'orip no mako. Ano caay ko tangasa 100岁 haw i, tanamen kiso. Ano mahaen milongoc no mita haw i, kaka. Pakasemer han no Tapang kita. 是站在的上帝的立场，kaka, milongoc. O kaolahan nira. Yo mahaen ko harateng no mita haw i, o tolon no mita haw i. Sowal sa ini Matay sa, kaka, saka 7 a cefang, saka 7 a tosil. 你们祈求就给你们，寻找就给你们寻见，sa kiyami. Ano matiraw, matatodongay kiya faloco' namo, 'ayaw mako to milongoc to masamaamaanay haw i. O maan ko salongoc namo pafelian mako saan. Yo mikilimay hay pakatama, pakakilimen ako. Ya mikongkongay haw i, fohaten ako kiya fawahay saan. Kasalimapolong, 40岁的上帝其实也是鉴察人心的上帝。Nanay mina'on kita salikaka. Caay ka 得罪 no Tapang. Mana milongoc salikaka, caay ka hinapet ko faloco'. O roma sato haw i, pakayni i so'elinay a singko no mita a milongoc saan. Pakayni to so'elinay no mita, caay pihinapet ko faloco' a milongoc saan. 一点都不疑惑的凭信心求，是什么？ Polong, itini a papipalal aca ci Yakop kitanan. Yo milongoc kira to taneng no Tapang haw i, saharakat, licay no mita, kita to maan Tapang. 基督徒真的要深切体会，我们真的需要主的智慧，是吧？ Ano caay kita pihayda, pihayi, so'elin to Tapang, mangalay kako to niyan, macangal kako to niyan a taneng. 因为 adihay ko kafokilan no mako. Talanca kako, caay ka tangasa ko fana' no mako, caay ka talolong ko fana' no mako saan saka, macangal kako to Taneng no miso, Tapangaw. Nanay patayni na faloco'an no miso a mipafeli takowanan. Ano caay ko matira ko harateng no mita haw i, salikaka mapolong, pina'on kita. Sakatosa, nanay paso'elin kita to Tapang to tawaf no mita. Sowal saan, caay pina'ay ko Tapang kitanan, caay pikakiniyah ko Tapang kitanan to lomod no tamdaw, yo so'elinay a faloco', matatodongay a faloco', matini mako a paca'of saan. Sakatolo haw i, matiya o sowal ni Yakop kitanan, caay pakasemer ko Tapang kitanan salikaka. Yo pakayni na faloco' ningra a milongoc kita haw i, kaca paca'ofen nira saan. Sa, nanay miliyaw sa ci Oseng pakayni kitanan, nanay pakayni to so'elinay no Tapang a milongoc kita salikaka mapolong. Caay misakakinihay a faloco'. Pakayni i so'elinay. Hay sa ci Yakop i saka 6 tosil. Kawrira, aka ka cihinapec to mamamamang aca. Paso'elin han ko Kawas a milongoc sa salikaka. 所以姐妹弟兄，毫不怀疑，不要怀疑，在原来那个原文的意思叫毫不怀疑，caay ka hinapec saan， 并不是没有疑问，salikaka yo。 毫不怀疑并不等于是没有疑问，有疑问，可是因为他知道，这个基督徒知道，这个相信神的人知道，这个跟随神的人知道，在上帝里面有绝对的答案， 因为他就是绝对的真理。他会去验证，这样的基督徒会验证。那么 han ko sowal salikaka, tora mihecaan miko kita to Christmas salikaka. 每年4月份, o kiwkay no mita ato kita haw i, kaca mipatireng aca kita to Christmas hananay. Tora mihecaan, ira pakayni ni Osing kitanan, ira ko cecay a fafahiyan, ci Maria, yani ina ni Yis, fafahi ni Yosef. Ano 'araw ni Matay, pasifana' kitanan haw i. Maan saan pakayni kitanan. Yo fahal sa a masadak, tala'ayaw ni acoyoh, 'ayaw ni Maria haw i. Ta'ong saan, kiso Maria haw i, malemeday kiso a fafahiyan saan. I matini pasifana' ko cecay a sapaini no Tapang kisowanan a Maria. Misofot kiso ko cecay a wawa. Pangangan han nira a wawa ci Yis haenen saan. Nawiro a citiyad kiso, pakayni to fangcal a 'adingo a mipa'icel pasama i tisowanan. Matama no Tapang kiso, kona kiso ko milahecay tini a tayal saan. Kaya, maan sa koya sowal salikaka. 玛利亚反复思考， 毫不怀疑，并不是毫无疑问。Ira kiya mangalay a misaliyaliyaw a miharateng so'elinay haw. Tapangaw a so'elinay koni haw, nanay lahecien no miso. A so'elinay, so'elin haw i, paka'arawan ko to 征兆. Aratepahan ko harateng ni Maria salikaka. Saka tangsol sa papaini pasifana' kita fangcal sowal kiyami. Ano manay paso'elin haw i, nengnengen koya 表姐 no miso, cima? Ci Elisapo kiyami, ya kaka no miso, ci Elisapo. Fafahi ni Sakariya a mikeriday to ta'ongan. Saan, citiya to cira 半年 to 6个月. Saan salikaka. Nikawrira, hay sa, sowal sa ci Maria, hay, layapen ako koniya a sowal a paini no miso. Nikawrira, hay sa pasiklay, 他仍然反复思考。 验证之后，他就平心心来相信，也平心心来去祈求。Kaka. Alatek, mafana' ci Yakop tonian a demak. Saka mahaen a paini kita salikaka, caay ka sihinapet kiya faloco' nira. Ikor haw i, 他完全的相信。 Ano caay pakaini han salikaka. Caay kalayap mita to masamaamaanay. 雅各其实是提醒我们要凭信心求这个智慧。 当你遇到试炼的时候，当遇到考验的时候，除了求忍耐之外，还要求智慧。 Saan. Ano caay kamo a pilongoc toya 'icel kapah niya taneng kapah, caay pakale kamo to masamaamaanay saan ci Yakop kitanan. O to sowal i saka 6 a tosil saka 8. 我们来读阿美语的部分，请来。Nawhani no matiya o nifiyokan no fali a tapelik no riyar a maconaco', ko hinapecay a tamdaw. O matiyaay a tatosaay ko faloco' a tamdaw i, pafelien no Tapang kako to maan aka ka saan, nawhani awaay ko pinang no demak nira a maemin saan. Yo malatosaay a faloco' haw i, awaay ko pinang no demak nira sa salikaka. Malatosaay ko faloco' a tamdaw i, caay pafelien no Tapang salikaka. To maan saan salikaka mapolong, itini ma'araw no mita. 心怀恶意的人，mana'ay cira a misarocod a mitadi'ec to niya Tapang salikaka. 心怀恶意的人 saan. 那 心怀恶意的人，他不愿意专心跟随上帝了。Matiya o niya a ma'araw no mita salikaka. Mitolon to matala to salikaka. Mitolon to aya nana kako saan. Mitolon to so'elin ka. Sa'icel sa mitolon haw i, nika ira kaya hinapec, malatosaay a faloco'. Caay a pisarocod salikaka. 心怀恶意的人好像脚踏两条船 salikaka mapolong. 还是个 毛病。 一直有两个意思在心中交战，摇摆不定 han no 毛病 salikaka, macowacow saan. Maraten o singila cecay a latiw kiyami han saan, 我们心中两个王 saan kiyami. Matiya oraan faloco' no mita. 我们不会从主那边得到什么 salikaka. Saka haen sa ko itini Hepelay, sa ko safaw cefang saka 6 a tosil. 人非有信就不能得神的喜悦，因为到神面前来的人必须信有神，他赏赐那寻求他的人。 Saan. Ano caay piti'er to Kawas ko tamdaw i, caay pakapilipahak to Kawas cingra, nawhani o miraoday to Kawas a tamdaw i, caay ka paso'elin to nika ira ko Kawas, roma sato, paso'elin cingra to nika o nipakaolahay ko Kawas to milongocay ciraan a tamdaw saan. O polong, mipapalal ci Yakop kitanan. Pakalayap ko tamdaw toniya a tano Tapang haw i. Sinamay, ira ko pisi'ayaw, ira ko 'icel nira a misi'ayaw to masamama a demak, ira ko 'icel nira a misi'ayaw to salifet, ira ko taneng nira a misi'ayaw to a pontay saan. 事实上，这段经文从另外一个角度去看， salikaka, 得着信心的智慧的目的，是要我们对神喜悦，讨神的喜悦比解决事情更加重要。 Salikaka. Malayapay no singko niyam, salikaka. 得着信心的智慧，它的目的是要我们讨神喜悦的这件事情，比要解决我们问题的祷告更加重要。 Salikaka. Hatini lafin salikaka mapolong, mafana' kita. Yo pakaletemak kita ko masamaamaanay a katalawan haw i. Kita ca, milongoc aca kita to cimacima a mipadama kita salikaka. Alatek miki'ayay kita ko Tapang, ko 'awas no mita to Tapang. Alatek mana'ay kita a paso'elin to Tapang salikaka. 最好是，如果我请人帮忙，我找谁来协助我，我想方设法解决事情。如果那个麻烦事情处理好，那是最好最棒的，因为我们还有能力， salikaka。Salikaka, 我们会不会在这个过程当中就忽略了向神求智慧？ O cecay no pataka a mikingkiway to Kawas, mikingkiway to fangcal a codad, konian a tamdaw salikaka, ci 尼布尔 hananay a tamdaw. 雷音或尼布尔 saan. Ira ko cecay a tolon nira salikaka, 非常有名的祷文。当然，它当然是用英文写的。在网络上面其实有很多的版本，那个解释的版本啊，翻译的版本。 其中一个版本我比较喜欢，这个翻译成中文的一个版本，有一个版本我事实上我比较喜欢。他是说，愿上帝赐我平安，接受我无法改变的事； 愿上帝赐我勇气，改变我能够改变的事； 愿上帝赐我智慧，能明辨这两者的差异。是非常有名的一个祷告，祈祷文。 Nanay pafeli kako to rihaday a faloco' ta, ira ko cecay a malayap no mako toya. Ano fafaliten konian saan kiso haw i, itira ira ko 'icel mako a mifalit toya kana'ayan no mako salikaka. 去接受那个不能够改变的事情，而且有勇气去带来改变。 简单的说是这样子。有个图，请各位来参考， 好，解释太麻烦，好，用图来去分，让我们会比较清楚，大概。Nanay ira ko taneng no mita a mihapinang salikaka, 有智慧分辨什么是对，什么是错。我们有智慧去分辨，去接受那个不能够改变的，以及我们就有那个勇气，salikaka, ira ko 'icel no mita a mifalit to faloco' no mita, 就可以有勇气、有信心，去得着那个智慧去改变。 他们是有那个信心去接受，有那个智慧、信心去接受那个不能够改变的死亡、残废、外貌、血统、家世、种族等等。 Haw i, ira ko 'icel no mita a mifalit kitanan toya 个性 mita, salikaka, pinangan wayway mita. 我们才能够去改变那个一直在困扰我们的那个财务的问题啊。才能够有去改变我们对人跟人之间的关系 salikaka. Ira kiya 'icel no mita, misi'ayaw to masamaamaanay a mita. No kiwkay to, no paro no loma' to, no wawa to, no mita to. 这个说法，ira kiya cecay 复兴的香港 salikaka ci 黄天孝博士，他是个圣经学者。 Sowal sa kitanan, pa'icel aca kitanan salikaka, ya honi ya tolo ni Lipol hananay, han sa cingra. 智慧的观念不是解释我们人生的问题，也不是解决我们的困境。智慧在圣经当中告诉我们的是，犹太人讲的智慧是面对不同的环境之下，去指导我们，仍然保持我们正确的信仰的态度，而且去真的实践那个信仰的一个方法。 Mapinang niya a hakasi, niya a foksi, kiya sowal a tolon ni Lipol salikaka. Marepet niya a hakasi, niya a foksi ci 黄天孝 sowal ni Yakop salikaka. 我真的读懂这句话。 Sapikaykis kitanan toya taneng hananay to pontay no 'orip no mita, caay pikaysiyako to pontay no mita, caay pikaykis to ya mirawrawa ita kitanan. Ya taneng haw i, o maan han sa koni a foksi ci 黄天孝. Yo pakalatemoh kita masamaamaanay a 'orip no mita haw i, itini a pahapinang koni a taneng kitanan, o maan kiya so'elinay a singko saan. Ta itini a so'elinay a singko haw i, malaheci no mita koya milayapan no mita a tadamaanay a singko a misi'ayaw to nahkaw saan. 真的智慧是要帮助我们，在这么混乱的环境、这么糟糕的环境之下，我们仍然有一个正确的态度、正确的信仰的态度，因为我们真的是真的相信的那个信仰的态度去实践这个信仰。 Matini ko paini, ya, pina mahaen, pina ya, Saan saka, saikoray to salikaka. Hakeno masamaan pisi'ayaw no mita to 'orip no mita. Maloficay haw, sangotay haw, malayapay haw, malasawatay haw, sowal sa ni Yakop kitanan. Milongoc to Tapang saan. Pakayni no masamaanay a taneng no Tapang haw i, ira ko 'icel no mita a milayap, a mipalic, a midemak, to pakalayap kita toya singko a mikaykid, mirawraway kitanan saan. 不是逃避，是真的面对，凭信心得着这个勇气，而且去适应，去解决。 最后就用一个图来做一个总结。 Ano mapawan kita o maan sa paini no Osay kita pakayni ci Yakop haw i, nanay maharateng kita konian a 图 salikaka. 这个图可以帮助我们在今天结束这一讲之后，可以成为我们的帮助，我们不漏。Itini 'orip no mita. 在神那边会有生命的出路。这个生命的出路，我们 taneng nira。他有能力分辨我们，去解决，应该说我们有能力去分辨。当我们要去解决的时候，其实有很多种方法在最下面的地方。其中两个最重要的方法是去接受那个不可能改变的，而是有勇气去接受那个可以改变，有勇气去接受那个不能改变的，有信心去接受那个可以改变的。 Ta, 最后这章经文，彼得前，saka cecay no Pitiro saka 5 a cefang, 10 a tosir, han sa ci Pitiro, saikoray pa'icel kitanan salikaka. Sano papingan no mira asip, 请来。那赐诸般恩典的上帝，曾在基督里召你们，得享他永远的荣耀。等你们暂受苦难之后，必要亲自成全你们，坚固你们，赐力量给你们。Saan. Mafana' ci Pitiro to faloco' ni Yakop. Saka itini saka cecay no Pitiro saka 5 a cefang saka 10 a tosir. Miliyaw sa ci Pitiro pa'icel kitanan salikaka. Yo malayap to ina ko ni'icel, tano Tapang haw i, itira paka'araw kita, ina ko paca'of no Tapang kitanan to 'icel, to taneng, itira mapatireng, tanektek mapatireng, miliyaw mapatireng Tapang to singko kitanan salikaka. Saikoray haw i, yo tiya singko 'icel no mita, misi'ayaw tiya nga'ayay a mapalicay haw i, ira ko sepat no mita pakitanan, ota. Mangal kita pacakat to tadamaanay, sapahemek cingranan salikaka. 最后，事实上，每一次当我们来到上帝面前，向他求智慧，或者求神的任何的属性，当神回应我们之后，很重要的一点是，我们要将荣耀归给这位上帝。Mahaen ko pilihay no mita salikaka. O pilihay no mita, picamol ita to lihay haw i. 最重要的不是 paladiw，最重要的也不是我们领受到什么，最重要的是要将荣耀归给上帝。这个 pafeli kitanan salikaka, 人不算什么，而是这位上帝。Tolon kita salikaka. 天父上帝，我们感谢你，感谢你透过今天早上这段经文，再次来开启我们属灵的眼睛。天父上帝，我们感谢你，让我们在我们人生当中遭遇各样的事情，这些事情为的是要成为我们生命当中的磨练。这些磨练，这些试炼，也是成为提升我们生命的机会。所以，亲爱的主上帝，请你帮助我们有从你而来的智慧，主帮助我们懂得分辨，主帮助我们懂得体会这一切的遭遇，为的是要帮助我们得到你的很大的益处。因为我们知道，我们的好处不在你以外。主，同时也让我们明白，透过今天早上雅各的提醒，这些经历都是你安排使我们得到更大的祝福。主啊，所以求你帮助我们，让我们学习有这样的明白，就更能忍耐面对生命的每个日子，就更有智慧去面对我们接下来每一个步伐。不论遭受什么样的问题，都叫我们知道，主啊，荣耀你才是比这些事情更加的重要。讨你喜悦，比我们得到解决困境更加的重要。谢谢主，听我们的祷告是奉耶稣的名。Terus ta haw i, micomod kita to 圣餐时间，我们接下来我们就进入到我们圣餐的圣工。我们来唱这首诗歌，好不好？Roma Yes。Nanay, ira ko fana' no mita salikaka mako, ira ko taneng no mita, 这么说。Alatek sa ko polong, ira ko 'akay a rawraw no faloco' no mita. 'Ayaw no Kawas ko sari'an to fawahan haw i, alatek, ira kita ko mikonraway kitanan a demak. Alatek pakayni to wawa, pakayni to anayan, pakayni to fafahiyan, pakayni to ina, mama, pakayni kitanan. Kawira, mangocor nira ko Tapang salikaka. Pangaw. Masamaamaan kako, itini kako itini, ira ko tayni i ta'ongan miso haw i, nanay i matini. Padama i takowanan. Nanay telian ako itini i 'ayaw no miso. Kiso mipadama i takowanan. 求主帮助我们在这个时刻，亲爱的弟兄，也许在今天早晨，我们从家里面出发来到教会的时候，也许我们心中还带着昨天晚上那个许多的问题、许多的担忧，也许我们心中还有很大的不舒服，也许针对我们自己，也许是可能是我们的亲人，也可能是一些私人私密的事情。今天早上，上帝透过雅各的话提醒我们，他所写的上帝的话提醒我们，求神帮助我们不疑惑的来到圣座前，求神安稳我们的心智。当得到智慧的时候，我们就有一颗愿意忍耐的心，去面对这个试炼。我们求神，求耶稣把那个很大的不舒服、很大的那个困扰我们的那件事情，我们就先暂时放在耶稣的脚前。让我们就单单专一来到耶稣的面前。我们求神给我们勇气，用真实的我们的自己的本相，来到神的座，Ano caay ko matira sa lima polong, sowal sa ko sowal ni Polo itini saka 1 no Korinto kaka. 如果我们带着我们的罪到上帝面前吃喝，我们就是吃喝我们自己的罪，saan. Saka i matini, mino kita kona pangfi ta, pangaw, pakayni a remes no miso haw i, makorak miso kako, pakayni remes no miso haw i, masdal miso koya raraw, mako 'ayaw no miso. Saka i matini haw i, polong kita paliha, no matiya to ni asa paham latiw, no Yis, ka 结束之后，我们就一起来做个祷告。Mitolon kita，一起来祷告。亲爱的天父上帝，主啊，感谢你，从过去的时代的逾越节晚餐，到耶稣基督晚餐当中设立的圣餐这件事情，一直到今天，主，我们恳求你，纪念樟树教会，那今天早晨在你圣座前所设立的这个圣餐。主，这是在提醒我们每一位姐妹弟兄们，我们的生命要跟你有所连结。求神帮助我们不会忘记，主，我们的生命是属于你的。同时，主，求你帮助我们，也不要忘记你的爱。亲爱的耶稣，我们谢谢你亲自为我们透过圣餐，帮助每个姐妹弟兄们立下新约。耶稣更借着你的受难并十字架，使我们的罪可以得到赦免，可以重新跟天父上帝和好，而且得着上帝的恩典，使我们蒙你的应许，就可以在你的复活当中得着你新造的生命。我们就可以很高兴、欢喜、快乐，在你座前说：耶稣啊，现在活着不再是我，乃是基督在我里面活着。亲爱的圣灵也恳求你帮助我们。我们除了恳求耶稣赦免我们的罪之外，主圣灵，请你也帮助我们有拒绝罪恶的勇气，使我们内心有重新正直的灵，帮助每位姐妹弟兄再一次委身，献上自己当作活祭，再次成为神你使用的圣洁的荣耀的器皿，管理好你的家里，管理好我们自己。亲爱的圣灵，求你在每一次的圣餐当中再次提醒我们，主，再次光照我们的心。当我们跟耶稣一同坐席的时候，主圣灵啊，求你让耶稣的爱充满我们，帮助我们每一次来到你圣桌前的时候，我们都期待每一次领受主圣餐的圣洁的时刻。 耶稣帮助我们众姐妹弟兄们，特别是还在寻找、等候、观望的弟兄姐妹。主啊，愿你的爱和恩典临到这些还没有接受受洗成为你名下的门徒的姐妹弟兄们。 当我们众人加入这个属天的这个宴席的时候，主，我相信我们就跟过去一同曾在我们中间的圣徒一同坐席，一同团契，一同相爱。主啊，愿今天上午在摆在面前这个筵席，愿你的旨意就行在地上，如同在天上一样。 谢谢主，在领受，你先再次献上感恩，奉耶稣的名。Salikaka mapolong, hay, caka sowal no Tapang, 我就是生命的粮，到我这里来的必定不饿，信我的永远不渴。凡父所赐给我的人，必到我这里来，到我这里来的，我总不丢弃他。 Kita mapolong haw i, o no Tapang to kita a tamdaw ningra salikaka. Yo mangalayay tayni 'ayaw to Tapang haw i, kaka, caay pisawad, caay pikakini ko Tapang kitanan, maolah cingra, saka i matini. I 'ayaw kita milayap haw i, nanay tengil ko sowal no Tapang, nanay pakayni ci Yis Kristoan haw i, malikelon i kakarayan ko tadamaanay a sida'it nira i kitanan salikaka, han sa ko sowal ningra. 请我们注意听主耶稣设立圣餐的话，就是照保罗所说的：“我当日传给你们的，原是从主领受的，就是主耶稣被卖的那一夜，拿起饼来，祝谢了，就擘开，说：这是我的身体，为你们舍的，你们应当如此行，为的是纪念我。 饭后也照样拿起杯来说：这杯是用我的血所立的新约。你们每逢喝的时候，要如此行，为的是纪念我。你们每逢吃这饼，喝这杯，是表明主的死，直等到他来。” 所以 'ayaw milayap kita toniya pang, toniya takit no Tapang haw i, 'ayaw nira a mikansiya ko faloco' no mita, mitolon kita. 亲爱的天父上帝，现在我们遵照你的命令摆设这个在你面前的筵席，主帮助我们去纪念耶稣为我们赎罪的这个祭。 耶稣帮助我们，我们恳求你帮助我们，我们有一个谦卑悔改的心。求你透过天父差遣圣灵，帮助我们每个姐妹弟兄们分别为圣，也分别摆在你圣座前这个饼跟杯分别为圣。 亲爱的天父上帝，恳求你帮助我们，当我们接受耶稣的身体跟耶稣的宝血的时候，主，我们真的相信，这个借着同工们待会的分赐灵粮这件事情，分赐你的饼跟杯这件事情，主啊，我们要再一次分享你的身体跟宝血。 主啊，你的身体跟宝血就化作恩典，就临到每一个姐妹的生命的当中。主帮助我们，不仅是在灵里面得到很大的培育，同时也激励我们更加愿意重新跟天父上帝有一个复合的机会，与你和好之外，主要再一次领受到你极其美妙的恩典， 就是主啊，我们愿意在此时此刻再一次把我们自己献为祭，为你所用。主啊，弟兄们，我们每逢吃这饼、喝这杯，是表明主的死，直等到主再来。愿主耶稣基督的平安跟恩典都跟众姐妹弟兄同在。这时候，我们就请我们的长老来为我们做这一次的领受主的饼跟杯，做一个结束祝福的祷告。Roko to nira ci Awa Ciolo, mapalal kitanan, pacakat to tolon. Masamaanay a Tapang niyam itini i Faloc, 赞美我在天上的父，谢谢你的大爱，你把我们从黑暗中、从罪恶中救拔出来，并且赏赐给我们新的生命。谢谢你，主耶稣，谢谢你牺牲的爱。 你从十字架上所流的宝血，担当了我们一切的罪恶。主，再一次我们来领受这你所在地上所立的约，是永远有效力的约。 只要我们相信耶稣，就必得永生。谢谢主，这是何等的恩典，竟然临到我。我们真是一个蒙恩的罪人。 谢谢你爱我们。求主帮助我们常常来思想你的话语，读你的话语，能够遵行你的律例，使我们的道路不偏离。 主啊，谢谢你。主，你是耶和华以勒的神，是预备我们的神。主，你是耶和华拉法的神，医治我们的神。 主啊，求你医治我们这个土地，你也医治我们的身心灵。谢谢主，主，你是耶和华沙龙，是赐平安的神。谢谢主与我们同在。 谢谢主，我们这样子感恩祷告，是奉耶稣基督的名，阿们。 Hay, sato haw i, mikingking kita. Hongti no hongti, Tapang no tapang, Wamaaw, mikansiya kami, iso mapacek i ciwcikay, o remes kiso a misawsaw to rawraw tamiyanan, no hoporek to rawraw tamiyanan. Wamaaw, mikansiya kami, kiso no mipafelingan to no singko no tamiyanan haw i, ato pa'icel tamiyanan, ato pasifana'an to pakayni to no fosi haw i, caay ka hinapec ko faloco' tamiyanan. Wamaaw, caay ka polong i haw i, itini to no hekal, ira ko masa ko no salifet ato no tatiihay to no ko faloco' tamiyanan, Wamaaw. Iso papiniyang to no 'icel kami. Ato ira ko pades tamiyanan haw i, samaan ko maroray ato nonong niyam to no ciwcika. Solinay to Wama, itini kapo no salikaka haw i, ato mikapo tamiyanan, ato patenakaw to no palosiyang to no fangcalay a rato, Wamaaw. Papiniyang to no salikaka haw i, pirorok to lalan ato piti'er kiso, solinay to Wama, itini ko niyam to no 'icel tamiyanan i to romi'ami'ad romi'ad. Solinay to Wama, itini ko salikaka mami a paini to no kingking haw i, iso milayap to no kiwkay a tayal ato no palosiyang no to rato. Solinay to Wama, no hatini ko haca a pilongoc. Pakayni ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Salikor, pakayni a Matiw 134首, o sanga'ay a Kawas, parekem ta ko lihay. Mama naira, kakarayan ko tomosay a sila'it Yis Kristo. Ano natiya haw tangasa matini ko nahkal caay ka falic a olah no Wama. Ato pikapot no Fangcalay a 'Adingo, pa'etil, pala no Fangcalay a 'Adingo, matini sa peliyaw sa ni Yis a mikatolas. Amin. Amin. Hay, 平安。 各团契 ira ko sasowalen. Hay, kita o sowal, hay. Pasal na dali, ano, nana sa to radiw. Saka nga'ayay no radiw, 11月29号。 Ini. Sa. Hay, sorry, matini ta. Hay. Sot kita i kalano, nisiyasi, minisyo. Hay, laho. 好，没有，那这边 kita, 国道平安。你永远保守你所爱的，你不必永远不离不弃。你叫我常与你同行，放我在你的手心。我们从头再唱一次。你永远保守你所爱的，你不必永远不离不弃。你叫我常与你同行，放我在你的手心。我们凭着信心领取丰盛的应许，世界也不会夺去那美好神的旨意。你永远保守你所爱的，过每一天。求你保护我们，并且与我们同行，并且让我们在你的真理中成长，过得得胜的生活。主啊，你说大大张口就必予大酬赏，帮助我们对你有信心，因为在你没有难成的事，并教导我们有智慧，按着你的旨意行。谢谢主耶稣，谢谢神。明白下的时间完完全全的交托在神的手中，愿神来带领我们每一个人。用我们安静的心来等候主。谢谢主，我们这样子祷告，乃是奉靠我主耶稣得胜的名。阿们。兄姐妹请坐。弟兄姐妹们平安。平安。感谢神，一早晨我们有美好的阳光，然后有这么棒的诗歌可以来敬拜神，也感谢敬拜团，让我们有一个安静的心来敬拜神，也预备我们自己来亲近跟来敬拜神。这时候我们一同站立，我们一起来继续的来敬拜赞美我们的神。我们一同来唱这首诗歌，凡事都能做。亲爱的天父，主啊，我们向你献上感谢，谢谢主在这美好的早晨当中，让我们有这么样棒的阳光来到我们当中。主啊，谢谢主，你的恩典就这样随时随地服侍陪伴围绕着我们。主啊，谢谢主，你在上一周的带领，让我们都能够平安的度过。不论我们这上周当中所碰到的、所面对的是什么，主，谢谢你，你的平安护卫着我们，让我们顺利平安的度过。主啊，你是昔在、今在、永在的神。主，你是我们过去、现在、未来一直都扶持围绕着我们的神。主啊，在今天是新的一周的开始，主啊，或许